Livi laNkulunkulu encwadzini yaThimotheo wesibili, 2 Timothy chapter number 1, lapha verse 6 uthi, Kungako ngikukhumbuta ukuthi usibasele kabusha sipho saNkulunkulu lesikuwe, lowasitfola ngekubekwa ngemitandla. Because of this, I am reminding you to revive God's gift that is in you through the laying on of my hands. Use that gift more and more to serve God well. Ey, mhlobo wami, siyabadzinga bantfu labatawutsatsa sikhatsi sabo, labatatinika litfuba lekwekutsi batowukhutsata labanye, bacinise labanye, bakhumbute labanye kutsi lesipho asibaselwe njalo njalo, singacishi, asihlale sivutsa. Nanamhla ekuseni mhlobo wami, lizulu litsetse lelitfuba kukhumbuta wena kutsi lesibane saNkulunkulu, lesipho saNkulunkulu sibasele, singacishi, singalotsi. Nkulunkulu unakile ngawe mntwana sekhaya. Ngike nganaka mina nakuphekwa liphalishi selibonziwe, kwahamba gesi noma kwacisha lo mlilo, noma sewungabuya lo mlilo uthi wena hayi asale ngikubasela kakhulu, utabe uyalihashula nje uyalishisa, kutawunuka intfutfu yekusha. Mhlobo wami, selenakele lenyele kunetintfo lesitawutsi nasicisha lesibane, sicisha lesipho, titakulahlekela and ngeke uze utitfole. Ubokhumbula Abraham, sathi nje cishi kwachamuka Ishmael, ulinyeva nanamuhla. Ukhumbule Esau, lesathi nasicisha walahlekelwa bundlalifa bakhe, kwale noma safuna ngetinyembeti, kwasho ukuthi tintfo talahleka, sacisha. Mhlobo wami, angikukhumbute mina nawe asisukume, lesipho sibaselwa ngemthandazo, sibaselwa ngelivi laNkulunkulu, sibaselwa ngekumethemba uNkulunkulu. Namathela kuye, hlala kuye, phila kuye. Nanamhla ekuseni uNkulunkulu uthi sibasele mntwana sekhaya. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya. Nanamhla ekuseni kwaphindze kwaba yintfokoto kimi kukubingelela kulo ligama lelihle leliphakeme nalelinemandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Nasi singwa sethu sekuphila babe wethu uNkulunkulu lasitekele sona encwadzini ya-Esther chapter number 6. Ngicela kufundza nanguvesi number 11 lotsi, ngako Haman wathatha lengubo yebukhosi wambatsisa Mordecai, wamkhweta ehashini lebukhosi. Ha, tashintsha tintfo. Lona bekangamfuni, lona bekamenyanya, lona bekungathi uyamnukela. Kwase kubita ukuthi amgcokise yena, aphindze amtatamise, amgibete ehashini. Sowuvulelwa sivalo manje. Lona bekangafuneki, lebekafanelwe kufa. Wamgibeta ehashini lebukhosi, walihambela embili, ahamba amemetela athi, asenibukeke kutsi inkosi imentelani umuntu lefise kumbonga. So Haman took the king's garment and the king's horse. He clothed Mordecai and paraded him through the city square, calling out before him, This is what is done for the man the king wants to honor. Yelele. Uyabo Haman watibona letinkhulukati tibe letincane tikhona, kusebenta kangaka asebentele lite, macedze adle shevu wakhe, nakulatsi ukugayela lomunye, yeyi kwadliwa nguye. Mntwana sekhaya, ngicela kusho ukuthi lesigodvo lebengumiselwe sona sesishintshile, sagucuka sigodvo saba lihashi. Yeyi, tashintsha tintfo, kufa lifu lelimnyama lebelita lita kuMordecai licondze ngco, lashintsha kwavela kukhanya. Ngiyamemetela mntwana sekhaya, ngimemetela kukhanya lokungena kulelo khaya, ngimemetela lushintsho, ingucuko lenteka kuleyo ndzawo, kulabo bantfwana, kuleso simo, kulowo mndeni. Sekushintsha tintfo, akunandzaba kwakumenyetelwe emabulawo, akunandzaba kwakucedziwe ngalelo khaya, akunandzaba mntwana sekhaya le bhizinisi bese vele kusayinwa nemaphepha kuyivala. Lalela, ngimemetela i-change, ingucuko A great change that is happening in the spirit. Kwenteka imihlolo, ummangaliso lowentekako, mntwana seka. Whatever that is impossible with human, it is possible with our God. Akusanandzaba kutsi ubonani, kumisweni, kwentekani. Ngicela kusho ukuthi kunengucuko, kunelushintsho lolwentekako, loluhleko lebeluplaniwe, sekwakhiwe netintfo, kumisiwe tintfo, kwentiwe nemaphathi kutsi sicedzile ngaye. Kutaba ludvumo lwaNkulunkulu, kutawubatjatwa Nkulunkulu. Nguwe kanye mntwana sekhaya losulungiselwe kuvulelwa, kuhlaliswa kahle, kunetseteka. Wahlala ehashini Mordekai, kani kufa bekuthi kutakuye. Mntwana sekhaya, ngicela kusho, ngicela ume sibindzi, ngicela umethembe lo Nkulunkulu engikhuluma ngaye. Uyalishintsha tintfo, uyalideka litafula, titsa tikhona tibukele sewukha nge-fork and knife. Nali lizulu lelikulungisele tintfo, nanguNkulunkulu logucula simo, ushintsha tinyembeti tiba tinyembeti tenjabulo, kushintsha tintfo namhla. uNkulunkulu usukumele takho tindzaba. Akawadle emandla emuntu lo Nkulunkulu wethu. Lalela mntwana sekhaya, noma kungahlangana bobani bakugayele tiphi tiboti, uNkulunkulu sewusukumile. Kwasuka yena Hamani, kwathiwa thatha letingubo tebukhosi umgcokise. Sesiyembathiswa kufuthumala, injabulo iyabuya mntwana sekhaya. Khona lonakile ngawo, khona lokucabanga kangcono ngawe. Babe wethu longcwele, babe wethu lophilako, malibongwe ligama lakho. Siyabonga Nkosi ukuthi noma ngabe besihlelwe ini, simiselwe ini, wena sewusukumile. Usukumele kuletha injabulo, sukumele Nkosi kugucula simo, kubuyisa tintfo lebesingati ukuthi sitawukwenta njani, wena uyakwati. Sesethembe wena babe, ludvumo lonke alubuyele kuwe egameni lika Jesu Kristu. Amen.